Shalom, adorang so tamulay ibadah ta, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Martangiang mahita. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na. Pinuji ma debata sito lusadai, napajupakon hita di Minggu paupaton dung Trinitatisom. Ibana do na mga ramoti hita, jalan na marmudu-mudu hita di bagasan perdalanan ning olutta, di sada Minggu naung tabolus. Tapuji jala tapasangap maibana ala sa luhut nai. Pinuji ma debata situlu sadai, nama parmudu hita di bagasan perdalanan ning olutta. Marhite topik ni Minggutta sadarion, dipaingot do hita, na debatado mamasu-masu hita di bagasan ngolutta. Alani hita ikondo gabe pasu-pasu tunahumaliang, ido ubayan didok, di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Pinuji ma debata situlu sadai, naung upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu. Atong tapasada mang rohatta, lao mamuji, dohot pasangapon tuhatta situlu sadai, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak partangan na lidang, dohot na yasroha. Haleluya. Haleluya, Martangiang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoso tuhami, jala asa unang magopo hubay kami sileho-lehomu na denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon, lehod di hami haporseaon, asa dohot hami perjabbar, di siteanon ni akan na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita.
Tatangihon mapatik ni debata, ima patik palimahon, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik pituhon, unang ho mangalakkup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakkon hata na sututu, maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Haleluya Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hompartu patikmi. Amen. Mared de mahita. Haleluya
Tato potima dosata nagodangi tuado panni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Ale Tuhan debata, dungmanang 3 bulan hami tinggal di Bagas, karejo sian Bagas, jalamar minggu di Bagas, nuaeng, nunga masuk hami tu sada tatanan ni ngolu na baru, na ginawaran new normal life, na madok, nunga boy hami madalani ulaw nami siganupari songon na somal, alay, ikot toktongdo, jamot hami dinamadalani ngolu siganupari ala dang harusidung dope sahiton sian parnguluon nami ala ni sian uduk ni roha rodo hami tu adopammu mangido asin ni roham asahoma namadongani hami madalani ngolu namion unang palowas di bagasan biar alayu rupi mahami asa mangolu di bagasan roha namar pakirimon dohot pos ni roha nasian ho. Ale Tuhan debata amanami, sai homa nama dongani hami. Ale Tuhan debata, hodo debata na upasu-pasuhon, godang ni pasu-pasu di parnguluon nami. Dilehon hodo asini roham na godangi, gabiboy hami madalani ngulu namion. Saluhut na tung ala ni denggan basam doi, songon na pinatupam, tu naposom si Abraham. Na manogihon ibana sian parnguluan na leleng, tu sada ngolu na ibaru, nagok pasu-pasu dohot asini roham. Mamasu-masu ibana, asa gabi pasu-pasu tu saluhut. Alay Tuhan, jok-jok do di perdalanan ni ngolu namion, dang gabi pasu-pasu hami tu nahumaliyang, balik sa gabi bosir ni hasesega do di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, dohot maradopon akka na tinopa. Ala ni Tuhan, rodo hami tuadopammu na badiai, mangido asin ni roham, say unang pabali hami sian adopammu, say patupa mahami gabi pasu-pasu tu saluhut. Ale Tuhan debata amanami, sai asima roham dihami. Ale Tuhan debata, aman ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Si topa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Aka na hula hami marhite-hite, sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai, nang sian pagkatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami, natama si tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alay na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni asima roham di hami, ale debata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, say sama dosa nami sa luhut na, jala suru matodi parbadia tu roha nami be, asa tarbain hami manguloy ho di bagasan hatigoran, dohot habadiaon, gabi sahat hami tu hanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea,
di anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba. Laba tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobar tu akka dosata. Jaladang dibaloso tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba. Diaka na makabiari ibana. Hasangapon ma diribata na digijang. Amen. Mared de mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu paupaton dung Trinitatis sadarion tersurat di Rom 15
ayat 7 sahat rodi ayat 10. Dibaheni masijakona mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Ayot dohdok naung gawe pangului diakana tersunat do Kristus alani hasitongan ni debata laho pahoton baga-baga tuaka opuna jolo. Alai dipasangap akka si pelebeguido debata alani asi ni rohana songon naung tersurat alani ido pujioku ho di tonga-tonga ni akka si pelebegu jala endehonokku magowarmu. Jala di idok dina asing muse malolo mahamu akka si pelebegu rap dohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu akka si pelebegu jala pujion ni saluhut akka bangso ma ibana. Jala di idok si Jesaya do muse adong masugut urat ni si Isai jala hehe mana manggonggomi akka parbegu tu ibana ma makirim akka bangso. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni toddi parbadia ima sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Mared de mahita. Tahatidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyatod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate.
au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihamuluan na sorasuda. Tabigima tikting ni huriata. Shalom madihita. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata. Tabigima titing di mingguta sadarion. Na parjolo titing na maragam. Goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu paopaton dung trinitatis. Jala topik di mingguta ima di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Manang diberkati untuk menjadi berkat. B. Pertangyangan sektor. Hobartu kondisi wabah COVID-19 nasoboy dope terkendali sahatu tikion. Alani i pertangyangan sektor tapatupama di bagas tabe. C. Ruas nataba. Mulai minggu sadarion, gabe ruas ni huriata ma ima keluarga ni Amata Ricardo Alfonsius Sagala, Inata Elisa Donda Borussia Gian, ruas ni huriata naung majalo pasu-pasu perbagason di tanggal 14 Februari 2020, alamat Jalan Nusa Indah, Gang Mawar nomor 16, masuk sektor opat E. Horas Madinasida, Jalarap Mahita Mamuji, dohot pasangapot Tuhani, marhite akka ulaon ni huriat taon. D. Surat pengembalaan na pasapuluhon. Hobartu surat pengembalaan na pasiahon tanggal 10 Juni 2020 ima manotopon parmingguon dimulai tanggal 14 sahatu tanggal 27 Juni 2020 pertengahan sektor parmingguon godang di Patupa di Bagastabe alani pandemi COVID-19 naso masohot dope. Obartusi tapagajang mamuse tiki ima sahatu hari tanggal 10 sada Juli 2020. E. Pelantikan pengurus seksi kategorial periode 2020 sahatu periode 2022. Hobar naung di Patupa ni huriata pelantikan fungsioner periode 2020-2024 Jalan Nungga di Patupa ganup Dewan Pemilihan Pengurus di ganup seksi kategorial marhitei di Patupa huriata do parmingguon khusus di minggu sadarion tanggal 5 Juli 2020 mulai pukul 10 WIB ima acara pelantikan pengurus seksi kategorial periode 2020 sahatu periode 2022. Nadia dopan ni sude perhalado jala ikon pakai masker, jaga jarak, dohot cuci tangan. 2. Taidama laporan keuangan akka peliam bulanan perpuluhan dohot akka hamoliateon diakka daso masuk dope di titing sadarion di minggu nanang Roma di titikon. Mauliate ma disude ruas na pasahaton peliam bulanan dohot hamoliateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun ni huria lam ditabay tuhatama pasu-pasu na dihita saluhutna. Songonima titing na masa dohot nanang si pamasaon di huriata sa mingguon. Mauliate ma tapasada maruhatta martangiang mahita.
Puji-pujian hamalateon upasahat rohanami tuho ali Tuhan, ala asi dohot holong ni roham, boy dope hami Tuhan beribadah di tikion. Rap doh akka sude keluarga nami ale Tuhan. Alani ale Tuhan, totong doh hami madok mauliate ho, disude pangaramotiom mu di hami. Tuhan nungahu bagi hami nakining titing namasa dohot nanaik si pamasaon di huriam di nasaminggon ale Tuhan. Tuho mahu pasahat kami sudi ale Tuhan, acara nanaing silaksanahanon nami ale Tuhan. Ima pelantikan ni pengurus kategorial ni huriam ale Tuhan. Asaho male Tuhan na totong mabay sudi acarai dengan mardalan. Ale Tuhan na marhabangsa di Banua Gijang, yanak kon ni huriam nong gabe dongan sahurianami ale Tuhan. Tuho mahu pasahat kami nasida, asaho ma Tuhan na manugu-nugu nasida, gabe rap hami marhuria di huriamon ale Tuhan. Asa gabe si pangaloiho nasida ale Tuhan, gabe keluarga si turuon ale Tuhan. Ale Tuhan, disude aka ruasmu, na ditikyon na dibagasan parsahiton, nasida napea di rumah sakit ale Tuhan. Suang soni nang dibagas niya sida be, ganup marsarasada ale Tuhan. Tuhan tuhodohu pasahat kami, asahoma Tuhan, nama jama pematang ni nasida, nama masu-masu obat na pinaknya sida ale Tuhan, mabay malum sudi ale Tuhan, sahit na adong di daging niya sida ale Tuhan. Asa totong hami, totong marsaur hami, mamuji pasangapon guarmi ale Tuhan. Tuhan, di Portibion, dohot di negara namion ale Tuhan, tong dope mewabah COVID-19 na melanda dunia dohot negara namion ale Tuhan. Ale Tuhan marhite huasom, upasahat kami matuho. Hodo Tuhan na mabay sude gulmit ni parngulun nam. Asaho Tuhan na pasalpuhos sude sahit virus corona sa pulusi ale Tuhan. Pasay ma ale Tuhan sian Portibion, sian negara namion ale Tuhan, sian keluarga nami ganup marsarasada. Asa unang di bagasan hatahuton hami di parngulon nami si ganupari. Ale Tuhan, hatokinay nang bigyon nami mahatam marsaringar di tonga-tonga nami ale Tuhan. Nanaing napasahaton ni naposomi ale Tuhan. Buka ma rohan ng pikiran nami na mabigi hatami. Asa taruli hami ale Tuhan di sudi hatam na boy si pardalanon nami dingolo nami si ganupari. Tuhan naposom na naing pasahaton barita mi ale Tuhan, pasu-pasu ramoti pargugoy ma nasida ale Tuhan. Asa dengan pasahaton hatami, asa mangarerak hatam di Portibion, tarlumobi ma Tuhan mi ale Tuhan. Tuhan perdosa na gudang dohami alay badia doho, jumolo sesa dosa pangalasyon nami. Asa tamahami totong madjalo pasu-pasu, na totong pasahatom mutuhami ganup marsarasada. Pinuji magwar mo na badiay marhiti-hiti anak mo Tuhan Jesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amen. Marede mahita.
Tapasada marohata martangi yang mahita. Puji-puji dohok mauliati ido sobohanon nami tujulum ali Tuhan di bata. Ala asi dohok tolong ni roham. Naung hupakilalahu kami gano pari. Sahat rodio bason. Ali Tuhan daktara sambal gani holong mi di kami. Noaing pe naing matangi honon nami. Hatami bahen bohal ni pertujuan nami. Asima roham. Todim naung niu sehom mutu hami ganup marsada-sada. Imana manuturi roh doho pikiran nami. Asabui waktu si hami. Hatami jala hanguluhok kami. Mau lihat madihuali di bata. Di bagasan guar ni Jesus Kristus do. Martangiang hami tuho. Amin. Hatani di bata turpuk jamita di mingguta di obason ima natar surat di sada Musa bidu 12 ayat sada sahak rodi ayat sia songonon didok ujahama dihita. Dungi nina Jahoba mamadok si Abram. Bukas maho siat tano hagudangammu, dohot sian hatubuammu, dohot sian bagas ni amam, tutano si patuduhonokku tuho. Hubay peho gabi bangso na bulon, jala pasok-pasok ku maho, jala pabalgaw ku guarmo, asa gabi paso-paso ko. Jala pasok-pasok ku ma akka na mamaso-maso ho, jala turuaku akka nama muraiho. Jala dapotan paso-paso marhite-hiteho saluhut akka bangso di tanoon. Jadi bukas masih Abraham songon nanido ni Jahoba tu ibana. Bukas madohok silut udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abraham. Dina bukas si ibana sian haran. Dungi dia rahon si Abram masih sarai jol manai. Dohok silut anak ni hahanai rodi sudi na sinamot na sida. Dohok jolma akka na tinuhor na sida di haran. Jadi bukas manasida lao tu tano Kanaan. Jadi dung tolhas na sida rodi tano Kanaan. Dilihat si Abram matanoi sahat tu inganan ni Sikem. Rodi tobak more. Nunga di tanoi hian halak Kanaan di dapot. Dungi Roma Jahoba di ida si Abram di dokma. Tu pinoparmu malehonok ku tanoon. Jadi di paojak di sisa delanggatan di Jahoba na ni ida nai. Dungi borhat maibanas siani tu sada duluk. Natukan habis saran di Betel. Jala di paguhon udung-udung na. Tukan hasudutan di Betel. Jala tukan habis saran di Ai. Jadi di pauli madisi sada langgatan di Jahoba. Jala di pajuju goar di Jahoba. Dungi bukas musai si Abraham. Laho dopak. Dang sina ima sahatna. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Ia turpuk jami taon ima taringo tu pajuon. Pajuon ni debata tu siabram. Asa bukas siat tano hagudanganna. Siat tano hatubuanna. Dohot sian bagas ni amangna. Tutano na naing si patuduhon ni Tuhan di bata tu ibana. Dang di pabua di bata tu dia tano sitopoton na sida di hatiha pajuoni. Alainang so di pabua Tuhan di bata dope. Anggo si Abram toktong do ibana di bagasan hauduhon. Lau mangului pajuon di bata tu ibana. Memang moloholan sabik
bukas taida pajuon ni debata tu si Abram di son, say songon nanaing manirang si Abram doi daon. Sian akka si solhot na. Alay sa sitong na, dang nanaing mabayan sirang tu si solhot na debata. Alay, ia pajuon ni si Abraham di son, martudu-tudu doi tu pembaharuan diri. Siang ngolu na buruk, tu ngolu na ibaru. Pembaharuan diri siang ngolu na marsoba tu debata sileban, tu ngolu na ibaru gabi marsoba tu Tuhan debata Jehovah. Didok di son tutano si patuduhonok kutuho. Nina Tuhan debata tu ibana. Merlapatad doi buni dope anggo tujuan perjalanan ni si Abraham ujui. Buni aladang di pabua debata dopak dia. Holan tutano si patuduhonok kutuho ido didok. Dia do nanaing ido tadi si. Tahida di si pabua na diigil debatado jumolo pos ni roha sian si Abram. Asa tahu ibana. Laho majalo manang hasahatan ni padan di debata. Ay marhite si Abram na yung saud sakap ni debata tu sadok portibion. Ima marhite na bahenon ni debata si Abram gabesada bangso na bulun di doktison. Jala bangso na terpasu-pasu. Dihita ka na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus. Marhite pajuon dohot persuruan ni debata tu si Abram. Ikon rajumata do pabuwa sahat do pajuoni nang tuhita di partikianon. Nuaing nagabi suku-suku dihita ima buhado hita makanguluhon pajuon di debata di bagasan nguluta. Ngulu na gabi pasu-pasu do hita tu na humaliang ta. Manang dang. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus. Di son dipili debata do si Abram. Gabi bangso na bulon. Opu ni bangso Israel. Marhite na manadikot tano hatutubuna. Dohot hagudangan na, siyan bagas ni amana. Nuaing buasa ikon si Abram na tarpilit. Oma patuduhon pabuat Tuhan debata memiliki hak mutlak. Memiliki kebebasan mutlak. Dohot huwaso manutuhon lau pasauton sakap ni rohana di portibion. Akup ni ibu itu siat turohata alasan pamilito ni. Totu alana tahu do si Abraham gabi haposan ibana tunaku maliangna. Jala di ida debatado nang haserepen ni rohani si Abraham. Na uduk jala pangului ibana. Laho para raton tona do hatan di debata tu sadok portibion. Asa sudia ka bangso. Gabi pangului di debata. Jala dapotan pasu-pasu marhite si Abramon. Bukas maho sian tano hagudangammu. Dohot sian hatubuammu. Dohot sian bagas ni amam. Abraham di son di jauh debata asa bukas ibana. Sian bagas ni amana. Songo dia do keberadaan ni damang ni si Abraham di hati hai. Molotaida tajaha di Joshua bidu 24 ayat 2b didok dibariba ni batang aik do maringan anggo opumuna di narubi si Tera amani si Abraham dohot amani si Nahor jala mangului akka debata si lebad do yang gonasida ido di surat di si asa nataida di son ia pajauan ni debata tu si Abraham
Asa bukas ibana sia tano hagodangan na, sian tano hatubuan na, dohot sian bagas ni amana patuduhon ikon tadi konon na saluhut na. Ikon tadi konon na masa lalu na. Ikon tadi konon na kehidupan yang lama. Ikon tadi konon di si Abraham ngolu na buruk. Dungipe asa patuduhonon di debata hanguluan na baro tu si Abraham. Bukas meninggalhon bagas ni amana. Totu ikut tadi konon na sudi termasuk molo adong aka arta teateanan nasian amanai. Dungi di pasahat debata ma baga-bagana tu si Abraham. Didok hubay peho gabi bangso na bulon. Jala pasu-pasok kumaho. Jala pabalgaw ku guarmo, asa gabi pasu-pasok. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Jesus. Memang dada ulaw na mura, laho makaporseay baga-baga ni debata. Iko di bagasan haporseaw na matsay bagas do, sasahalak laho makaporseay baga-baga ni debata. Taida tentang keluarga Abram. Maldo terjalo rohani si Sarai. Taringot tu baga-baga ni debata na madok terpasu-pasu si Abraham gabe bangso na bulun marpinopari sugut. Buasa maul terjalo rohani si Sarai. Alana holdo ibana. Holdo si Sarai suadong tubuna. Hapenunga matua. Hape sa sitong na, dang pikiran ni jolma pikiran ni debata. Dang hadudua jolma akasakap ni debata. Akup ni debata medok. Dison jala pasu-pasuku akka nama masu-masuho. Jala turwoku akka nama muraiho. Ihud domo sejaminan di bahin debata. Di perdalanan ni si Abraham. Lau manopok tano na lau si patuduhonon di debata tu ibana. Dada holat di pasahat debata persuruoni. Alai laus ihudo jaminan pangaramotion sian debata tu si Abraham di perdalananna. Jadi taida di son. Perdalanan ni si Abraham, si Sarai dohot silut, di bagasan pangeloiot dohot pos ni rohana takas do tu debata. Marpos ni roha situ tudo na sida tu debata nangpe ikon tadi kononna tano hatubuanna dohot saluhut arta ni amana. Umbangat do jaminan ni debata di ngulu na sida. Umbangat do jaminan ni debata menjamin perdalanan lau manopot tano nanaing pasahaton ni Tuhan debata tu iban. Pasu-pasuku akan nama masu-masuho. Jala turuku akan nama muraiho. Dangadong na umarga siang jaminanon di si Abraham. Dungi didok di sonsaha mana sida tu sikem. Hapedang boy pitor di ingani na sida luati. Alanunga adong halak kanan. Maringat di si. Di somma, di uji debata muse, kesabaran dohot hasatyaon ni si Abraham. Alai, toktong do si Abraham setia tu debata. Hot do ibana mardalan di sakap ni debata. Hot do si Abraham marhaposan jalan marpangusadian tu sakap dohot lomo ni roha ni debata. Nang Jepang hamaolon di bagasan nguluna ay didok di som dung dilihat si Abraham tano sikem saha tu tobak more hape di ida nunga diingani halak kanan tanoi dang adong benganan alai taida di son paboa sangat luar biasa do debata madongani si Abraham. Idea pitu laus di si
Di hamaoloni di sido de bata marpadan musetu ibana. Didok tu pino parmuma lehonokku tanoon ninna Tuhan di bata. Asa marhite perpadanan ido di pajongjong siya Brahma sada langgatan ni Jehuba nagabi inganan partangyangan lau pasahat to dirina tu di bata. Disontai ida kesetiaan na luar biasa di patuduhon siya Bram pajongjong langgatan pertangyangan nangpe mangadupi hamaolon ibana. Hurian na hinaholongan itu hatta Jesus. Dia donan idok ni turpuk jami taon tu hita. Odo. Asa tok-tok kita marhaposan tu Tuhan di bata. Naung maju jala mangalehon hanguluad di hita. Marhite-hite tu hatta Jesus. Holan mengandalkan hapor siaun doh panguluyud do si Abraham. Buka sian huta hagodangan. Sian huta hatubuan. Dohot huta ni amana. Alai barani do ibana. Dengan mengandalkan imannya. Barani do imana mengalusi persuruan. Laos alanido ban nagabisahat pasu-pasu. Dohot baga-baga ni di bata tu ibana. Gabi bangso na bulon. Marhiteon hitape diarahon jami taon to asa mengandalkan iman. Diganup ruhut-ruhut ni parnguluot tabi. Di jauh tu hita asa unang mabiyar mangadupim manangahape na masa. Di masa depan dung talada dalani pandemi wabah koronaon nanggudang akka berita na mungkin tabegi na mungkin bui mabiar-biari hita taringo tu masa depan. Alai di jodoh hita asa songon siabram. Maka porsyai Tuhan debata na mangrupi hita. Perguguan jala perbisuhan di Tuhan ido hita lau madalani nguluta. Bahkan setelah pandemi. Ikon porsyado hita naso jadi marmarah hita melotok tong hita marhaporsyaun dohot marpanguluyun tu jauh-jauh di Tuhan. Di jodoh hita bukas yang sude nasa na mangihoti rohata. Di jauh debatado hita bukas yang sudah biar ni rohata. Di jauh debatado hita bukas yang hajol maut tanah buruki. Di jauh do hita sian perhatobanan ni dosa. Dohot hagiut ni daging. Roha kosom dohot akka kebencian. Nama ringan di bagasan roha dohot pikirata. Di jodoh hita asa toktong porsea diakka baga-baga ni debata. Di jodoh hita gabe parhitian ni pasu-pasu ni debata tu saluhut hal. Alani i ahado si paradiota. Taparadi marohata. Marpanguluyun laho mangulahon nasa si ulaun. Naung pinasahat ni Tuhani tuganup hitabi. Tatadikon hahulumon asa di pay baru Tuhan kita. Lumobi di partikyanon di jauh kita manadikon zona nyaman. Naung tahanguluhon na salaw. Masuk kita tutatanan pernguluan na baru na digwari era new normal. Toktong magomos martangiyang jalan marhauduhon tapauli langgatan di debata di kita. Jala tok-tok kita marhauduhon tuaka aturan protokol kesehatan naung tinotopon di pamareta ikonuduk do hita. Jala terajumi do paboa na ula-ula ni debatado pamareta na marsahala laho manugunugu hita. Alani lam bersemangat mahita mangulahon akaulota uhu taingot tok-tong songon siabram. Hitape saluhutna tarjodo gabi pasu-pasu tu saluhut halak. Amin martangyang mahita. Mauliati ali Tuhan alanunga hutangi kami hatam. Pergugui mahami marhite-hite todim
Asa margugo hamilaw mangului pajuwam mo manghutok ko. Jala mangulakon lomo ni roham. Ali Tuhan gudanga kanamasa. Di tonga-tonga ni Huriam. Pargugoy maruas mi jupamasa gali. Tukuli akan naing tinggang, daon akan namarsahit. Tabay gugudoh las ni roha. Di na mangula ulaw nabi. Sa hapon paso-paso mi Tuhan. Tu ganup keluarga. Ni ruas ni Huriam, hakabipi Tanjung Sari. Mardami sonang bain sa luhut na, ali di bata, asiroham. Alani pos marohanami, madalani ari-ari ni ngulu naong pinasahap mo Tuhan. Alahu boto kami, donganam mo do kami, jala pamonangom mo do kami, sahat roji-ujung. Alani asiroham. Jalo matangiang ili-ili nami. Naku pangasahok kami. Hola di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Marede mahita sian nomor 722. Paso-paso hami utuhan. Laos tapasahat mapeleata, parjulo tu huria, jala paduahon tu ulaun hatopan di hakabibi. Tatangyak ko mapiliat tau tua dupan di dibata, martangiang mahita.
Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasan na mauliutos. Upasa tami masiyan na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad hami godang ni silehon-lehom itu kami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaw mo, say sau malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hangulua siapari, sesa madusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa to kami. Unak kami to gihot to pangujunan, palua mahami siyan pangago.